Ha, nyob zoo sawv ntxov ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab nyob zoo hnub tshiab thiab yom. Nej tsis txhob tau tau hmo rau kuv na, twb yog kuv es yuav los mus cheb qhov no xwb. Cheb xwb no, thiab tag kis no kuv sawv los ces kuv zov zaub nyuj tas ces kuv tsis tau cheb na, kuv tsis tau cheb ces kuv thiaj li npaj ces yuav los mus cheb xwb no tab sis tseem hais tias cia kav liam puas chaj ib pliag mam li cheb los mus thaij tib taub rau no nej saib tso no yom, ces kuv thiaj li los mus thaij tib taub rau nej saib na. Ces no ces kuj yuav cheb qhov no mus yawm pov tseg tso na. Ub, cheb dab cheb tuag xwb. Yus ces yeej yog neeg tsis tshua xyaum zoo thiab na, tsis tshua xyaum zoo thiab ces lam cheb li no xwb na yom. Es yog tus phooj ywg twg nej xav tau mej gau check iam lub kuv tseem ntab tom nrog nej tham lus ntawm no thiab los yog hais tias nej ho xav tau es xav txwm foom los mus rau gais chụp ảnh thiab no los nej kuj tuaj yeem ntaus mus rau ntawm kuv lub zos haj yuav tau na yom. Ces kuv twb muab nkim rau tom kuv lub zos haj tas lawm na. Ces cov xam pham kuv zoo no ces kuv twb muab nkim rau tom kuv lub zos haj tas lawm na. Es tus phooj ywg twg nej ho xav tau thiab no los nej kuj mus ntaus rau tom kuv lub zos haj yuav thiab yom. Ces tam sim no ces peb mam li sib ntsib dua na.